Hari ini aku bisa mengatur volume suara orang. Kak, adik mau pinjem baju putih kakak dong. Enggak ah dek, kamu kan jorok, nanti baju putih kakak kotor lagi. Ih, kakak pelit. Ma, kakak jahat. Kakak gak mau pinjemin aku bajunya. Sekarang mama gak bakal denger suara kamu ngadu. Yang bisa tekan tombol like dan subscribe secara bersamaan komen ya. Lala, kamu beneran suka sama Jordi? Iya, aku suka sama Jordi, tapi gak berani ngomong. Ngomong aja, itu ada orangnya. Kamu beneran suka sama Jordi kan? Iya Ren, aku suka sama Jordi. Lala, aku nggak salah denger. Kamu suka sama aku. Maaf ya, aku udah suka sama orang lain. Lala, maafin aku. Guys, jangan ada yang mau temenan sama Ren. Dia itu gak setia kawan. Gue ada buktinya pas dia lagi